Jüri Luik, et kuuldavasti oled Võrus kokku panemas Odini sõdurite seltskonda, et vastab see jutt tõele? Päriselt ta niimoodi ei ole, aga tähendab Odini seltskonnaga tahaks nagu kontakti hoida küll. Kokku ilmselt panevad see põhistruktuur, mis on siin nii Tallinnas kui Soomes tekinud, aga mõtte isenest on hea, aga tunnen juba algusest peale, et see asi hea mõte kipub nagu raisku minema, kuna organisatsiooniline külg on natuke valedel alustel paika pandud. Kõik jooksevad kokku praegu sellise embleemi ja särgi peale, aga tegelikult kuna meil endal momentil pagulaskriisi ei ole, siis peaks praegu mõtlema hoopis väljaõppe peale struktuur üles ehitada niimoodi, et oleks seadusega kooskõlas, sellepärast, et praegu on nii, et nagu oleks tegemist mingisuguse parteiga või mingisuguse erakonna loomisega. Noh, siin just Facebookis oli üles pandud teade, et esinetakse koos Ojulandiga ja Rüüga. No, ma ei oska öelda. Ilmselt ei, kui see asi on läheb poliitilise kallakuga, siis ma kiiresti taandun antud seltskonnast. Aga kui nüüd nii kaua kui pole neid pagulasi siia saabunud, võiks tõesti struktuuri korralikumalt paika panna, tegeleda sellise tehnilise väljaõppega, enesekaitse, lugeda läbi turvafirma põhikiri, mis on lubatud ühiskondlikul alustel teha, mis mitte, sest et noh, ütleme, esimesed sellised nigelat tagasilöögid on tulnud Norras, noh, ka lehes olete lugenud, mis toimus, hakati patrullima, okei, Norras on veel neid pagulasi praegu, aga Eestis ei ole, noh, kuhu ma lähen patrullima. Nii et see algust peale ütlen ka ära, et tegelikult peaks olema tuumiks, kes tunneb seadusandlust, teeb igale poole nagu rakukesed, vanus võiks olla põhituumikus ikkagi alates 21. eluaastast, sellepärast, et no, enesekaitseks võib ju kasutada igasuguseid asju, on ta siis külmrelv, tulirelv, ja kõik see hakkab 21. eluaastast peale. Ja siis, kui siis inimene on natuke noorem, siis tahab sellega üritusega liikuda, palun ta jääb selliseks, kus ma ütlen, katseajaga. Ta peab ennast tõestama. No hea näide on, et rahvas aru saaks. See oleks nagu mootoratturid, et kui sa tuled, siis sa ei saa korraga värvid selga. Sa saad äärmisel kui endale joppe mingisuguse, noh, ma ei tea, mingisuguse väikse embleemi ja kui sa kahe aasta jooksul näitad, et sa allud sellele struktuurile ja sa oled noh, nagu ustav, siis sellisel juhul, jah, palun, siis saad endale värvit. Aga praegu alustatakse embleemidest, käib kempline, kelle joppe või kelle embleemit on õiged, see nagu ei toimi. Kas sellise organisatsiooni järgi üldse on Eestis vajadust, et kui sa nagu ise ütlesid, et meil ju pagulasi ei ole ja kui neid tulebki, siis tuleb neid ka suhteliselt vähe. Pealegi on olemas nii politsei, kaitseliit ja ka turvafirmad, et kes vajaduse saavad inimesi kaitsta. Praegu, kui neid ausalt öelda, siis praegu seda organisatsiooni tarvis ei ole. Aga just seal patrullimise jaoks ei ole. Isenesest, noh, kui tekib mingisugune organisatsioon, noh, parem ikka käigu koos, kui kuskil tõmbavad nurga tagad riippu, eks ole. Aga hästi palju on selliseid kasvatuslikke organisatsioone ka. Näiteks paljusid ei võeta kaitseliitu. Sa oled kohtulikult karistatud või midagi taolist ei võeta. Turvafirmasse jälle sama lugu, eks ole. Aga samas rakendust vajaksid ka needki, et nad oleks seadusekuulelikud. Järelikult ega see Odini sõdurite seltskond, no,
miks ka mitte juhul, kui tegeldakse enese harimisega, sest mul endal, noh, kõik te ju teate, minevik on olnud nii nagu ta on, aga kui sa oled lähtud kehtivas seadusandluses, siis noh, mul näiteks on nõuete kohane relvakannisluba, päris normaalse arsenaaliga, kõik on seadusega kooskõlas ja no, miks mina nüüd tahaks natuke nagu sõna sekka öelda on see, et kuna ma olen vana enesekaitse treener ja ka mõõgavendade ordu asutaja, siis noh, näiteks on nagu kõrval näitena, et meie saime ette nähtud 75 liiget ilma igasuguse suurema kärata mõõgavendade ordusse. Saime kokku ja rohkem seltskonda ei suurenda. Oleme kuskil käinud midagi teinud, aga samas on ta päris tugev finants ja nii öelda struktuurne üksus, sellepärast, et kohustuslik mõõgakäsitlemisoskus paneb asja paika, et sa pead olema üldfüüsiliselt võimeline nii ennast kui teiste vara kaitsma. Aga millega siis seletada seda, et Võrus, kus on ju suurem osa inimesi on valge nahaga, et Võrust on nii palju noormehi, ka neid selle seltskonnaga kas juba ühinenud või siis näitavad huvi selle vastu? Põhimõtteliselt ma arvan, et see on see esimene laine. See on selline massipsühoos, tavai teeme. Okei, noored jooksevad kokku, tavai saame kokku, räägime midagi. Aga ma ei ole siia, ma olen näinud ühtiks üks programmi, mis on. Muidugi üks asja on see, et poistele meeldib vorm. Ja mis seal salata, ega see Odini sõdalaste joppe ja see embleemid ja need on päris atraktiivsed. Noh, on võimalus ennast kuidagi nagu eristuda muust seltskonnast. Nii et näidata, et noh, nad on nagu tegi, et see on nagu sellisegi küünarnuki tunne. No annaks jumale, et ta ei lähe nagu kontrolli alt välja, aga praegu on ta, noh, ma loodan, et Odini sõdurit ei solvu, aga ma ütlen, et praegu on siuke kaasa jooksjate kari, sellepärast, et kui ütleme, üks 10 tõsist meest neile vastu astub, ega neist lööjaid ei ole.